alay na 위에 타와베나 오마이마오지가 홀로 울레마 부상아 이차이미 오
Praise the Lord. Hallelujah. Glory, glory. Alanga maya lele tua. Alanga tele lele tua. Hallelujah, hallelujah. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise God. Hallelujah. Glory, glory. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Glory, hallelujah. Praise God, hallelujah. Ina
mamalo e paia oe. Mato pepe se lo matautia, mato pepe se lo ofofongia ne sai au sama. Awai ma eulo walofa e ma eulo wangalele ya se mato. Hallelujah, hallelujah. Apetailo wangalele, apetailo se tainga ne sai au sama. Apetailo famalo longa yo mato tangata. Hallelujah. Eu mato pepe se lo lele, eu mato pepe se lo matango la o mio le ne sai au. Hallelujah, hallelujah. Glory, glory, glory. Hallelujah. Little
said to someone, oh yeah, oh Baba, oh yeah. Oh yeah, oh Baba, oh yeah. Oh yeah, sing it one more time. And he said to someone, oh yeah. Oh yeah, oh Baba, oh yeah. Oh yeah, oh Baba, oh yeah. Oh yeah, you are worthy of it all. You are worthy of it all. Yes, you are worthy, God. You are worthy to be praised. From you You are worthy to be glorified. and to you Hallelujah. are worthy.
You are worthy. You are worthy. Worthy, worthy, worthy. Worthy. Stand in the presence of God. Hallelujah. Hallelujah. Glory, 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 glory. It's a time we are to It's a time we are to Sing it again. Sing it, sing it, sing it. Woo! It's a time we are to Feel your presence. Hallelujah. The anointing of the Holy Spirit in this place. Yes, you feel my tupu. O ai e lea tupu mamalu. O Yehova o au. O le atua malosi, ma le atua sili ese. Ele ai sona tusa e mai le bavau e ai le fa bavau. Tai au manino, ma le tai au totoa. Tai au mata ngofie, ma le tai au e fasanga e au matou mata i mau mai o mai ai lo matou fesoa soani. O lo matou fesoa soani mai ai Yehova o le na whaia le langi a toa ma le lalolangi. Manatu le vai aso mawai tiu te mawhaiva mangalu e ngā malo whaaftai lo wanga lelei. Whaivi inga wa whai pesenga pa ngā ola wau auna e tautala o le tangata anga sala e anga sala le whaapot putonga. Wale au le vi inga o la ua fiara tangata ka le varia o Yesu Keriso. A wa mātou sauloto e ulu i le mea sili o na paia ona o le tato Yesu Keriso. I le ala fau. I le ala fau e saunia. Mawai e lau whanau le saulotonga. Mawai il taltonunga o mātou loto le suafa o Yesu Keriso e au iai. O mātou leo au ngā vale ma le mātanga i le nei tai au. Pamanuia lo a inga lo watua i le nei tai au. Talo iau whamnianga le alo lau tala le leia Samoa le nei tai au. Alu mare afi. Alu mare mana. Manu alia ngā luenga le olo le anga. Afe mai manu.
O ai ainga o el malanga le maliu male oti. Fama fana fana, fama fana fana. Fama isele nganga o laua fio. La semana o ma o tangata. O oi o le vaipuna o le ola Yesu Keriso. Hallelujah. Semata o family anga o lo toto. Sau wina o tangata paia. Tapua yo tangata ile fia male oli. Mato maua le ulua ia sao le nei masina. Hallelujah. Le masina lona lima o le tausanga. Ia u family anga iluma o mato uso mo tua fafine ta mam tina mo mato aima. Oi se uasia le mene. Tama au ane ima vai au tume uma I lovi inga ona o Yesu. Abele patin vi ia le tua. God is good. All the time. God is good. Fatalo fa selimo yo tafa. Kaide ia sautala. Faftai team vi ia le praise faftai team faftai le au vi ia le praise God. Ia. Hallelujah. Fatalo fa suafa lo to lautele maualunga mamata la siolo tato wali I o Yesu Keriso ile nei taiao. Fatalo fa tato ainga afua mai maunga se yo o I maunga iti. Fatalo falava fatalo fa se wa seal tato ainga. Hallelujah ye ile anga le leo le atua mo o ile nei taiao. Ia vi ia le li fatalo fo upenga te failangi abel pati mo upenga te failangi ile atafa maleitu haleluya ia ina yo tatou ainga vi ia le ile manuia o le atua I lau fainga sauninga abel pati mole tai mole taulanga le taiao fa manuia le atua praise God. Ia whamanuia fo I tapo inga si o tātou tama, hallelujah, I leta eao mo leta eao, I le aso mo le aso. Whaita talo, ia mawhai o lenga a wā le whaapoto potonga. Whaatalo wā tama, Bishop ati male tamai Elia Esera, vi ia le li. Taile atua I lana whaamalolonga, avela upati, I ia le li. Alo whaatu le atua I ate, oi, tiutu mwhaivala nei ta eao, ta pena fo I mo le aso a ta eao. Hallelujah, a wasa uninga I totonu. Hallelujah, ole I tu atu I sae male I tu atu lo tatou ainga. Fatalo fa Amerika, fatalo fa Hawaii. Hallelujah, Australia, mani usila. So semea o yaile ainga ole lof tuno e maise le ainga ole fato tua. Ile suafa o Yesu Keriso. Fatalo fa iate oe ile neitayao. God is good. All the time. Ia fatalo fa foi. Hallelujah, iso se tasi lava fa ina maua malitato por kalame nei taiao. Angale le yatu le atua. Ia yestanga tao. Ia ise mana onga fa apto I o uma na avetato talo. Fa fonga le atua I mia uma. Ia ile angale le o le atua fa tato wainga. Hallelujah, praise God mo ilato sa. Ngalue fo nei va yaso. Hallelujah, a o ia ilunga upenga tafa ilangi. Sa faile favor. Hallelujah, ole fola fatasi maleanganga pa ia ele leile atua taitina faftaita ma faftai fo iuso au ona mi ia le li ele ngata fo le usuite tai faftai at fo imo tato ainga le ngata fo ilea faonga ina ola tato fale wale si global kingdom. Hallelujah, le ngata le uso au ona ya breta vi ia le li ia onis fo ifale wale si o momoli el savali le atua. Hallelujah, fa manuia tu le atua. Hallelujah, ele tasis fale walesi. Vi ia le li, praise God. Yel manuia o le atua. Ia vi ia le atua, praise God. Ia le tolo maite pora o mai. Mana ia mato Mike le nei taiao mo le atul faftai il faltua ia la ula abel patia vi ele tua o ia mo amata tu ia la ula langa ke ia o mai ki nei a le ave per faftai ia la ula faftai fiu ala ula
ia via le to moliste mi on termine le ia le apostol o termine ta to tas fiina kale iva la fa ko ak ia la fa ko abi vingi ia mole o le kangalui oi praise God Australia via le tua faftai mo mics faftai atu lo sunga le apostolo ia nai ono vaenga foi winga i mics ia wa wina mai foi via le tua le mane o tau matali o mai karia au mai ali via le tua o te tai lu afe le mic ia faftai avel pati mo apostolo dai lo sunga ta vale muni atu le tua i lo fionga na ngava tau i lo fionga vui ia le tua mo me alofa male anga le lei fa soa o le fa na o le tua warta un fainga ia o ngā wenga le tua vi ia le li anga le atu le tua i lo sunga mal faltua ia sina ia male no faalo fa manuia fo iso stemi e vala auliai praise God ia le manuia o le atua hallelujah tu so watale iva kale valu kale fiku kale ongo ia le foto ata tale valu kale fiku kale ongo kale lima ia le watale lima i oi Australia vi ia le li praise God ala watale iva se fulus fulkasis fulua kasi kar kasi mele i sakayo avel pati tale tasi America hallelujah mena ia aluma matau ia taimi ole pofia po le taimi le ka ke pisaku fatu au vanga awol fa po le mia le mo ta watu ala ula lang angale ia la ula le o ngai mics tai fo filo a imale mal faltua ole o ngona le oli foi ai ona ole a o vave o mai ia le faltua ono ilo ana le vave o mai faltua tiro wa yese me wa tupul tato faila utusi yo fatu faila utusi na o wasia to faila utusi va talova la me va pena me ela utali la me wole tusai o folinga ila falo mai e mo yo le tau tala mai o ke vai folinga me kwale kau kanga ka fatu langa na yalu e fai ile atua tafia fai to alua ise teine sa umele bank ia le o sa teine mele bank allo wala ngalu wenga mua le ala ula ole central bank hello ioi vetu esse au tato mafufunga esse le me tupu waso le walu nei ala ula ia fale tonu wana mafufau o siuso ia le li atu awal fia malosi a sau nei elia tau le maua se tala se fau uma fa ila utusi tala uma a ole leo e fafangu umaile a inga le lao o ta paita ma ioi ma le hainga vasili ena ma le hainga la le afalomo ia itala al faila utusi ese le malosi au falono le tai au le kwa vai ya ma le aso le vai fet wala ia le li ya mes ai tau le ngona na amene hallelujah praise God hallelujah leile atua i taimi uma ia fatalo fo ina itato fa na u fa fe ngai onga malole a onga malo fo ile aitele ia le li malo fo ile praise God ato toe la utupe o le tupe na va vai fa ngata maiti ato toe mai no mai le toe fa taliste o ai is ale o le fa le fa pe o le ngarka ko fa lolo ai ele me fa intua ayatu i oi fua le ai o le wa fa yatu yate o to te laiti o le mea ai le wa sa wa le ma o mea ai ese ia ale fa auta na o le ma ia a o na to te laiti fa mai tala la utus pa ia le wa mata to le fi awale tua ale fa pupuina ne yaso ele ese o le ola fa va le ese e mau le aso le li o le mana onga o le atua fa pupu aso ele fa pela ele o tua wa fa ele atua ale tato vai le taimi o noa e iva se la uomos fuluma le iva tangata matua taimi o noa
iwa se lau ono sfulu ma le iwa le matua o le tangata. Pito i matua o ai fo le ingoa. A ea, Metusela se fe ei mai. Fe ei mai, ia la ngonga haku o ai. Ele iloa ele au haenga i o ai. Na, Metusela. O le tangata matua na le lalangi. Iwa se lau, ono sfuma le iwa ono tausanga. O mai loa le i teimi o apero amo. Halo? Halo? E whanau apero amo. E whanau e apero amo lona atali matua o kamale o ai. O ele ngole akari makua apero amo. Samaeli. Halo? I Samaeli. E whanau wa valu se fulu ma le ono tausanga o apero amo. Ele leile atua. I taimi uma. Io ke loele ai maskanga o koe whangau si kei whapenga. Ia isi tangata nā te whaorteimi au e whaala wa ele mwhainga e savali. Wa e saungi e ke oki. Aleluia. Mai tamaiti nā whatu au mai o mai o tue wa aino fua mai tamaiti. Praise God. God is good. All the time. Leo o mai o tatou tai minga fa solo mai ya lea se lau fiku suma o kupu se lau ongos fulu se lau lua fulu e o mai ile taimi o tavita o ina te lor taimi o matua o tavita na oti ai tavita. Hello? O ina te lor taimi na oti ai tavita e fia tausanga ai oti tavita. Praise God. Ya malo le ele ia se sia ia menan fa mai tavita fitus fulu tausanga a fitus fulu tausanga manga ia wa malosinga a manga ia lo malosinga ia leli o tuatu te la ngona le vai male praise God but only for tavita hallelujah tolus fulu tausanga o tavita ai fai matupu hallelujah tolus fulu tolu tausanga hallelujah na fai ai tavita matupu ya Israelu atoa. Ele furua nguko le fai fi awole o mai la ngoli. Avel pati vi ele atua. Praise God. E fitu tausanga na fai ai matupu ya yuta. Atu fatasi. Fitus fast fulu. Male tolus fulu ona tausanga fitus fulu. Ele leile atua. I taimi uma. E fitus fulu tausanga. Ela kike kavi ka ya kaef. O ile ai nanga mate tupulanga mataef. Hallelujah ya ai. Ya sina. Olotu sina. Ya malo sina bale alwa elunga limo singari. Praise God vi ile atua. Wa ova tu mal fitu suluat fit tolu sina asina ya nga wa aila ile mana ya tele praise God vi ile li ayala na le tupun fita o le letala noa nga tanga tol tino a no winga e o fitu sulu to sanga wa makanga ngape ai atala noa la yasina go vale malo sio singa ai sea ngor tanga ta mafuta le tua fa pena fo itato wa tatou tina a la titi sose ma ke kupulanga masose o ma tupulanga masose praise God ma to mataefu bi ile atua praise God ai selma na yo le upu le atua tatou te falongolongo iai ma tatou tilo iai ale fa pupuina ne ya sole wa ma yo tatou te ngale le wa emo le wa emo aisia wa telefo i tangata amio leanga o fina ngalo le atua tauna ave ese atuna i tangata hallelujah avel pati vi ile atua ale fa pupuina ne yaso ele ai se fa olaina o oe ale tangata manu malo oe o tangata malo si hallelujah fi nau pe o ile atua tala tangata o Yakopo o tau pi male angelu
Fai mai tala la utus pa ia o se ua tawivi i le atua a toa matangata. Ma manu malo ai. Manu malo ai. Haleluia. Tawivi i le atua matangata. Ma manu malo ai. Tato i tawivinga i le atua a toa matangata. Amen. Ale fai mai ia tus pa ia. Paule tangata o te fia va ai i ai. Tangata e wha maua lalo ma le loto ti ngā. Tele me whai mai e tangata. Tele me wha whita au le whai mai e tangata. Tele me wha le tonu ai oe o na ois tangata. Hallelujah. Aia. E te wha maua lalo ma lo loto ti ngā. Ona e te iloa o le mea foina e sauai. O le mea foina e ola mai ai. A le wila no tala nā le atua. A to wo o i le nu o le fola folanga. Amene. Mai au mai sa ufisili pe afia fisili. O le fai el tato la o le introduction el watu. Ato wo o ile nu o le fola folanga. Praise God. To tele tangata i fafori ale ngao ngao yo kongol farsa. Fa mole o mai tato tangata malo lo sina i fafo o mai tonu el farsa. Hallelujah. Hello? Le wa sarukan kapiko i makua i kongu ala ngo fo mai ati na so le makua fale kongu ati na ali. O mai i totonu o le makua pu mai ngo fo ia. Ya. O le pepe ala to fa to abe fa fo nga kakala ole ofu ku ia le makasusu umarkangi o le pepe. Ia bai. A wa sa umalau pepe. A wa tu wa fo itamaiti. Praise God. Hallelujah. Ya mana wa iloa. Ile o se me fa pe tau tu na ke le popole fa. Ai ala nga polen ke ma. Ai sala nga orka nga sala. Ai nga o ar ke mo kangi nga wa fa pe fa lua. Ku ya ile ngoku. Alo ai ala na mo se tu ilunga iloa aku le pa o susu le aku le maso o susu. La fa mai ele kise. Pese ele tise me tau sua susu. Ia la fa mai fo o fo itamaiti o tau le susu yo la susu. Hallelujah. Almana o awana i fa. Awana i tu o susu e tu ile ngutu o lautama. Awana i fa pe ke va i fa pe i va i mengi kama e ale e fa worka ka e sauloto. E sauloto. Aka kala o fo ko ila kama la au kilfiai. E ko ila ma. Le fia ai o kama kikile. E ola lau ka mai lo ma. E ola ina wato i ai lo susu. Ele se me fa i fu ele si le susu ole. Hallelujah. Ele ya se me la i fu na tango fu am fa i fu susu. Ele ai fo se me ai se me te fi fisili mai ai fisili mai. Vi ia sawe. Mole la sunga fa ya uma. Ia. Ona o matou tina fo i wa fa longo inisi fa fi au manisi. E fa pe ya e fa pe na mai e fa le matou le ma fa. O matou le lo la po ya matou fa longo ya e fo ba longo tu matou fa longo to fa fi au. Ya praise the Lord. Ismela to fa longo fo ya Elia. Ya le tua. Allo. Fa longo to fa fi au. Praise God. Praise God. Asa fo Elia e va trape na ya o te musu e tur susu inguto tamaititi. Hallelujah. Langa fo kele sa mo fang susu ve fa le ai. Awa ilo la te mai fa yo susu i va ai mai tangata. Hallelujah. Fa se fang susu. Amen. Ai se tu o susu po Yesu ai tua. Hello, avel pati e vi ia le tua. E te fa longo me fa tua le fa fi au. Praise God. Hallelujah. Ia le ali. E foi todo falongo ona ke le foi aula to ilana por kala ma le o foi atu o le tele o tato ainga wo maita maiti o mai le fale o le atu a ka fiofi e kanga kai kua ale o te fa te awe te tu ua le taimi sa wata maiti ti le anga ko a ke il kanga kai le o lon tama
E le o fiu ale whaalongo I le anganga pa ia. Na whai lau tala le ista mai ti sau arta mai ti whato a sau le lotu. Sau a I sau loke mea ia ko a kei ka mai. Awa makua pe o luma. Pe o le lile o Siona. Te ilorta mai titina. La le New Zealand. Nga kau mu lo New Zealand. Mo fon whakur ka mai lau whapea. Ai la unga ai. Ai la unga ai. Whai anga Mike. Palongo lar ka alua yoe. Au lau whai fia ua ke lua le ngofo markangaka ngā. A leo kalangoa ia ke oi. E te whaalongo I le upua le atua. Ola. Ele sel me le whamai Elia. Hallelujah. Ona o le tu la fua I o tatou whanau. Wheka angisi ka maiki. Ai lengi mea ai o a maiki. Ia e loa kangir ka maiki wa le chips. Ia e loa kaimir ka maiki wa ia le bacon. Hello? Ia kangir ka maiki wa ia le whamsusu. Ioi pe a fai e te musu e whaali ari au susu. E le leile atua. Ola ta pena. Leo ki whak soa ia ke oe whiau lea. Ola ta pena. E saure e o mai kangaka ngau mai a apero amo. Wa leva ngala apero amo. Leva ngala Sarah. Whawhenga ilo Sarah. Nga kapa ka apero amo. Lae wa leva ngala Sarah lae. Walu apero amo I whafo e nofo mfasa vili. Alae whai mea mai Sarah I tonu al fale. Ta pena. Nana whai atu a saul mea aima. Ma angelu. A angelu nana whamanu yale ainga. Aisea ola ta pena. You know what so for ya to sakayo. Pupu sasa. Aya e o mai o I kalaku o po saula lo o fale fapiko. La sa wa Yesu o fale fang aya. Pisa ole mo a wa leva sa fa sakayo I lunga. Hallelujah. Ole la au ia le tu aisea ola ta pena. La tali o ta pena nga. Sakayo. Saulalo, sumai. Aisea tapenanga, olana tapenanga ia Yesu. Ele popole le tulanga le ia ele popole lo na toi ina. Aya sau ilalo fama walalo le loto. Sau ilalo. Mai Yesu tatar sua ma oil fale le asone. Ko kuma singa malo se le ili le. Ta mo. Praise God. Ele leile atua. Ia le ali. Praise God. Hello. E peru non ta ia sorry. Mana ia faftai mana ia au. Sawa oe. Yo. Ele foi tu si mua le sa ilunga market fa mole. Mata yo e lua sulfa. Hallelujah. A olono foi o pesul fa sul lima. Ola o vesili la sunga fa mole. Io ina nei se ia matole. Ngovinga e ka wal va veoti. Pe mai ale fa pupuina o was pole ale winga sa o la vale. Fa pupuina no winga ole olanga I lunga funga ele. Ina ia mafai ona mawale le faola ina. Mafai ona fa mamana ma. Te mawale le faola tanga ta pena. Le o fikau kongo ma upulenga sa ngei ta pena. Kau le ia markala le. Ta pena wa ke le lor kaimi. E moi oe. Kaimi nge kwa ko yai fa ngaka. Ke ai alme ai ke lo nga fa la te mana ia o lo wolanga. Aya wa e ai se me ai fa le tonu. Te leva ai te wa ai asangi ke wo soilo ngam e oki. Aya e ke alwa kwa la fa talang wa ka penga ele fa pe a me wa fa tamala le engol me ange tayao. Amen. E te soto e solo muni atu ta vale vito. Ta vale la fai ka yo. Po le asinga singa mai me ngapa e ke umaya pe a fai wa aya le wa ta pena a o meu fa lave. Me tu tupu fa fosei. Ale fa pupuina ne yaso. Hallelujah. Praise God. A oi la utapena nga male so se taimi ia e tapena e te le loa le aso le winga na le upuna ta tau te le loa le aso male tu aso e sa wele atali o tangata la ngole asia singa le atua e asi mai le atua pe o le tala le tuspa ia e asi atu le atua ia te ojo tala na fa Josefa
ai le ialu Iosefa ele yoti Iosefa ai whapea Iosefa ilona nu Israelu so e matato mauna o ele ke fai kangole mai kangole me le kuspaia praise God limas fulu tu se kenese fai upo eluas furfa ya umantu atu le fisili tu o ya vai sau oi ile tangata lai o vi ia le ia wen welunga inga se fai tau mai la mena inga fai tau fatas ia a ole atua e asi mai ia te outau. Amene. I tala tu se Jeremia tolu Jeremia lo sungaleiva la tala no Jeremia. Hallelujah. Praise God. E asi mai le atua pe ama e atau sanga e fitu se fulu ia te outau. Le la fata fel no. Fai mai le Jeremia. Fai mai le tua wa uloa manatua o manatua ia te outau. O te manatu ile manuia a ele o le malaya. A olunga atu le fai upu na sumaratasi. La whapea mai e fai upu e sifuru. Hallelujah, praise God. E asi mai le atua pe a atoa le fitu sifuru o tausanga. Na se ele se. Na fitu sifuru a tausanga na whatawhea ele nuu. Ave esele nuu le ulua i malanga na aluma seru papelu. Eo e whatul frasa. Ave le patevi ia le atua. God is good. Pela mele va pe a meu wa ale fa pupuina ne yaso on mana onga na le tua ia tau fetuli la na fa na le tau fetulinga e ola ai fa longo ile upu le tua ta ofi au so e vale au ma fo isi mea au ku fu ma fo le isi mea aya fa sanga ile upu le tua alu e fainga alu nga ma faila nga alu wa ta to te le lo ne yaso le no fa to itamichi au ai kele fa auto foi tatou matua I le fanga ino na tatou fanau ele va pe tu fana le fanga eu foi le wafine lo ke polo se vai pese mo allo ia ai o aina nala askurimi malankama ulpo ia ainga nga pe se vai akungo wa pu mai va kwa fo mai ia sa lo le foi le kangi mai ioi allo praise God ia Wai fa pena le wingo tatou tau e tau feturi ele wale fa kwa lumana yo la titi o malona tali pele ko e ma Singapore ele akosema ayo ka bala kwa lumanga pa wala ala ka karkalongo mkoki ava kungo wa sapai mai a saude ako mai woki no ngaka mai se o kani haleluya awe ke ka alo yai fa pena tatou uma ya tatou fa nau yoi ai va vele le va kungo yo ku lau vale. Praise God. Awa te so ngala ua me itamaiti. Aya fai ngai. O ona po. Ua tars fulua. La latas fulua. Alai. E makamakar ke le fongela. Or kama ki kiapi ko makua mako wai. Kamalo siona. Ai e ala ko mate pola ka awa momoe makua. Dei se popole mai po fe ele akali. Baba ailo wakali e fa pe le luma ya hana aya ala le wo so malis kangaka alo fa pe ngame tu e no le moya le utango to fa ko ma ke fong me ke fong hana sulu la le moya ngo o le lungo hana ya la mo si lo matu wa vai ya ngo fa o ya le fa kama fa vale ya le ko va ila le lo for kama io aya fe e ma ko e ngare pepe io fai pepe la le wo ngofo yo ya le fa o ya ina ua matua ngase ale mo sio ua kali ia ngo wala ku le ko il poku fa mol a fio mai la ua fio nga ba ku lo a fio mai la ua fio nga ba ku lo walo le ua mo le inga ua ai vai ngai malu ko ma ia ele le atua I taimi uma ke lo e pau e se la fanga uma mako a inga peo I kua po fele me o ia ke le ngo fole e mai se o tole kalesia e tuli la utatalo o la me nga fai
Whaftai se tama, whaftai se uso. Hallelujah, ngofo le fale. O langa mele, marakako mele, whai tatalo. Tatalo mo le ainga, mai pero sepa i tiperia. Peke le ka ua ainga e kasi. Sila fia ele atua mai tiperia i pero sepa. O le vale ala kaki hai le kale sia akoa. Mai pero sepa e o itanu. O le ngunga Israel. A whaiaku ia Tavita, Ioapo. Whaitau malenu. Mai pero sepa itanu longa winga ele ngā kangum pero sepa. O le ngunga a koa lea. Sululua i tu ainga. Papena le vavai atu le ainga o le hatua. Iaso uma. Ale ngata fo leo tala noa whapitoa fo ia ulato e lo ainga pe a oingi fi au whapikoa. Wao ke le ilo lunga le hala. Amene. Io le ale winga o lau koe kangi a kua ua. Lau koe kangi a kua ala lau mai o le uru o le isi aka akia mai il whakwhaka o le si. Whapena le o i tāwale. Praise God. Ia e pe e ta alo fo i e o pe fai meka alo lau whaanga ulu. Yes. Se ngo fale le ia. Ioi. Ia do fat ia wale le Manuel to fai ngā malanga. Ia pe o tuae le tai o la fat kalangoanga a inga aka ke do fo umar kalangoanga. E ia wa koe va wai fo i le nguku i se mese. Wa umar to tal noanga. Ioi. Mai a uma tamale wo morta no se fai sin kala like ai le ka ki fa ngofo ka ki popol aronga la fa Italia ia si sais tu si ainga pole ase me ai se ia ai ni ele tua e mo le mana onga tuli lo ainga i lunga ta talo baba ai lo ainga i ta talo le me ia o ainga i fe tu wa sa vai tofu ta to ma ainga fa pea ni ele li Tatou te le iloa tanga whaile vasa o le fisilia le awao. Hallelujah, praise God. Lona winga la ua taun whala i titi uoti. E taun o ta oti o ta la i titi. E leo whai maile atua e te oti la i titi. Hello? A o lau tā pena penanga ma lau sauni uninga. Leo ua tala noa mai eltus pa ia a le whapupuina nei aso. O lo tala noa yaso i e fina ngalo ai le atua e te tauna umai. Leo tato wa ai, wa ngai mai kaua. Lau wa pāre taua. O mea ia na whetala iai. Hallelujah. Praise God. Tatou te le ai sa tatou wa vai, tatou te wa ai whale nganga. Tatou wa ai atu i ata o whaata mai e tangata. Le ata o lea. Wa toto ato, wa kafe le vai kafe o yori tana e koko. Hallelujah. Ia o tele tangata lato te fatu puata. Se tato vai atu iato le malu wa kupu le koko aia eiloa. Fai mai tuspa ia. Le taime o le taua. Hallelujah. Le taua ale a Yesu Keriso ma awa le lalolangi. Fa mai e fua atu le toto. Wa o i whaangutu o solo whanua. E fua atu wa o i whaangutu o solo whanua le te leo le toto masa. Hallelujah. Ia le tatou tilo e le la ititi le toto masa pasa i lunga le sami. Masa i so se mea. Hallelujah. Tatou va ai el nei vai tau. Ava va ai atu inai au tau ia vi ia lele. Praise God. Tatou te ofo. O tatou waia, o la tatou taua. Tau whaale anganga ke le kau whaare kingo peo Israelu ma o. Fusu pe la tau ne la tau taua. A oi! E te talo i e taua whaale anganga. Ta lepe! Ngā luenga whaasala veia le ti Apollo. Te iloa nuu ina wā mai ele atua nao mai e o ile nuu o le fola folanga. We are entering, hallelujah, the promised land. Watato iai nei le nuu o le fola folanga. Oi! O Yesu Keriso. E tau no le nu o le taua a makamai ai e riko ai ia kipeona fa solo atotonu o nuo kanana 5 tausanga o tau e o sua taua. Amene. Lale winga o ia mea. Lale winga o ia mea ia te oia tau le taimi lau tatu o le fea ngainga fou le tatou te iai. O le whatau nuina ia o mea uma na whaata mai ele tuspa ia le tu la fono ma le whenga inga tuai. O le ato le tatou taua le whai taua whale nganga. Hallelujah, e lei titi se taimi.
ai tau pea. Hallelujah, fa mai tātou te leo tau matangata. Amen. Tau wai pea Israel wia ma le lai tu atu aisea o le mea te tau. Ao tātou o le whanau filifilia le atua. Hallelujah, maino ese o lo tātou ti ute ma lo tātou tofi. Tau le taua whale nganga fa mai Efeso. Paulo ia Efeso. Tātou te leo tau matangata. Amene. O a upenga o tātou nei taua Paulo ia Korinto. E le whaaletino e whaaleanganga. O ai tangata e saulo na malosi mana a upenga o taua. E leo to e taua ta vita ia kako ke kawai. Lai whapea le nui na waho o mai le whianga inga fou. Whai mai nui ia Yesu. O le ato e fuatai mai le malo ia te. Lai whaalongo longo ili to inga malo. Fo ipe yo malo ia malo losi. Wa o ta vita sa iai malo uma o le lalolangi. Sa whaalo alo. Hallelujah na ame me alofa. Hallelujah ma mea uma ia ta vita. So stai me whaalonga ile pelu o ta vita. Ele la ititi. Amene. Amen, le fesilia, o le ato e fuatai mai le malo ia te itato. O le ako e kulai kako, e a winga e fetau i maroma. Hello? Ne ai, ele o le tu ainga, ele o tu ainga malo, le fa mai Yesu ina watu Yesu, I lona to e taimi, au mai le filifili I ona lima, masai sai e fita. Ana faaletino lo malo. Ua levan kako pao. Amene. Ana faaletino lo malo. Ua levan tupu se faalave lave matautia ma se mea winga ese ia te autou vi ia le atua. Avela upati e vi ia le atua. Hello. Yo. Ia. Asi tamai langa te ua mau ese male mata iona e lusu fa lusu lua. Ola ua u interpreting o le maulea. Ole tulanga foi le peona ye ne yaso. Waso ya baba ye me foi le na laina lava limta upo o ina tonua o nga mapi umi yaso ya. Aba nge savalinga le temilni. Otele ana ole au ke le work le upo le atua ale fa pupung na so ne. Ya le fo utam fai mel malo e to tam fai to tu utu al time tu wa onga. E fa nta ya na ilo le tino wa makanga ka short time ya le atua. Ole me vai na lo foi fainga malo talwai tu ua onga le tolu tu ua onga o ka fai extend ia teaching hours mota mai tima me se foi time fainga alben alo wa una tantonunga le upulea ale fa pupu ina ne yaso yo le au fa solo nga pupu ka ko waso ia wa fiwa tau fai se fainga ale tino e fa tau no ina le upule atua e fa pupu ina aso pe yo la ulea tau so soania tu ile lo ulea tau file ile maulea Ia le lei. Matau le fo le pokala me le atua le fa le tino e fa le anganga. Amen. Avela upati e vi ia le atua. O le fa le anganga o le fa le tino la to we praise God. O le tau le tau e tato. Ua lua afe mo na tupu tau sanga muli ia warungi. No. Lua afe le ale malo le Roma. Hello? Kalena le ia ni o le kalena na sui e Roma. A o le asa e isuia e Roma se asa. O le asana profeta mai ai tu spaia le tu la fono le asale tato te ai le ulua yaso le vai sapati e le anga o te lo tangata fa mai ole me o fali liwe Roma le asale tato ye Sunday no afa ya Sunday ya Roma awa ta pena le leia le aso le skongwa le ole ulua yaso le vai sapati asanga fi asapaki ngafi ale ulua yaso le tato te ai amene Avel pati e vi ia le atua. Afa pupua o tulanga ia le tino. Ia e fioso sofa ia me ale tino ia a le polka lame le atua e le fioso sofa. Le peon tatu fa longo a uma tu lunga le tolu, tu le fa, tu le tasi, tu le fia e fa peanga fa lo wa ia. Ele o se tulanga fa le atua nga me ale tino. O me ale tino e fa lo wa yo le ata. O me ale atua. Amene. Ia e tau fia, praise God. A le whaapupuina ne yaso. Ni ia le atua. Paule o le mea ia e nofo sauni, ia e nofo tāpena, ia lava lau tāpena nga. Hallelujah, e te tāpena i mo le langi ma le ola e whaavau.
Yo nei short mai lo kai. Amen. Aya. Na lo le tu ava ko nge ke ko fa le kom oi. Ave lo oi. Te lo te le fa pe ave na ave ke o yese me fa pe na e tutu pe no va tu le mai fa fo sei la ve fa fo sei lo ta vale o so ma ile te ile a onga haleluya por te ile fa fa ngalu ka e wo ki so ai o ke oi e tin sau le mai o lontina a sau a sai le mai e a sai tina o a un tanua na mua tanu le tin hello ai muli tanu le fa fine. Hello? Ai na saule teini o le mai o lontina. O lonkinga ia faising makua kele le fa ko saya ka ko. Hallelujah. Aya ai saule teini mua oti wa ke ile kenye le la ko lontina. Tinga ina. Ke ia hoki ai kaiminga mua tanu ai le itanua ia lona o un tanua. Amen. Abel pate vi ia le tu. Praise God. So inga tulanga fapena ye ile stangata lai malo se ate kota mai se mai o stama postina ia po se fo sa fa na mai New Zealand o me lo tato ba ina fa ina fa fo se ia ile via lele a me wa ye ile lalo langi ia fapena alu luma alu tu alu lunga alu lalo fapena por kalame lalo langi le ia haleluya ia tato ia ye ile ngale le ole tu ia fo ia tu ile stangata le fia fisili ia lai tu yo Avele Mike fa mole. Praise God. Oi, ole so swani ia faftai. Questo lo. Fai a cui fa sta pala. Allo? Ole me. Ai le mata qua tole lo su male fa. E lo tala no ale tu si le aso nei le aso fa pe nei lo su fai tu la. Amen. E lo tala no fo i le olanga tangata. O la tala no Yesu. Mai la matanga tu si le from the beginning ile mele o le pese conclusion no ku mai Yesu le mele. La tala no i tai mo popuanga. Nga aba ngene ile tu si ato nga lo su mal fa la fa matala ina fa mai Yesu. Ko ko va ku mal malula. E ele kai mele ko tu wai le sima ai lungo le tasima e si ka wala malo le sima lo la leva o le ngau mai ia aso fa pasa mo fa mo vai those days la vi fe nga il fa matalanga Yesu ke biso la fa makala kala yo na so le mea le atu pu le lumanai Amen. o le lumanga ila le waka ko ye gaming o aso amuli o aso popuanga le wa fa amaka ka ngu taua mai e si taua le si malo e fa mai ia fa mai o e finge ko fa mai ki fa ya ku le maunga la pa mai o popuanga nga ele ma fa ya o na tatali Amen. fa ila ma fa ya ka li fa mai lo la ia me mudi ele ai se tase fa o la ina so e finga ka so ia o aso la nga la fa lai ponte nga ele upo Yesu o aso fainga cha ele o tala noa ele aso le lusu fai tu la so fu aso lua lai tala noa Yesu e wi fe fa makalanga ako o langa tala le mai le amachanga o le mata upu le o le mata yo lusu marfa ale fai tau a to le mata yo lusu marfa o nga malama i rola ia ile mea lai ka fa matala Yesu le mea nga nei yaso langa le fe siringia po le aso le o langa tangata ia po le aso le fu ia ia malo le ai o lai pe la ia va ia wa nga ia o lai tala noa i le taimi o popuanga po le aso le la ka ko nga ia ku ai le fa me Yesu si tau le si malo o le kanga kai lunga mai au ngi foi lalo po ya luta me e kai me si ti e malo e kai me fa si ti anga ia e la kai mi ngai o mai popuanga o ngala le tala noa Yesu ia pe la ria na fa so ngi mala u ia le va ai ila va ai tu le upunga pauanga le upula twa i aso. Praise God. Ola ita pia tara no le luma nai ai le o taimi nei por kai mi roka ko yengi foi tau le tau fa matala me tama o le kawale fa me i foi le kokol fa angu ko e o le kokol fa angu ko so fangua ia ma me o le fa penana fa sanga me tita tau ia vi le tu o la le so so ani fo ia mala ia va ai le tau polo tatu tara no ia Ia le praise God. Alo, vi ia le li. Naua tali mai ia Fai tau vai sau le te fisila mai tu
oi mima i ti ko so lumai o la si mai o te lo atua fa mamole a se mai ki o i sau kuso E ta wale ia le afa ia le mau nei. Wa le se mau wa faisi le va porta usanga e lua afe. Lua fe sfulu sa o ta mau le mau le. Pe on mana ia sono nga pasta le fo pi e toya ile amatanga ola utala. It's my own interpretation of this verse. Ola ula vale fa le wing ole mau le. Hallelujah. A fa longo mas fa ya onga. Fa su 5 minute fa ilo le sona ta usanga wa mavai. Ke fiu e teacher le songa ke le va tuli le taimi. E malama la wasenga malama le faya onga melu tal no atuai. E malama la wasenga to el watu Malaysia activity el wak Malaysia activity ele umala 45 minutes. Kai minge. Fa longo le oyo faya onga le taimil nei. Au te no fono fala mo pipi il maule alo utal tonunga malo fa to tuanga. E ke fa longo mai sole. E umal fa so lima mena wala ina a watu nei lai toma ti umal va nga yo ke praise. A praise. E lau te sila fia le ya aba pe 45 minutes yo ke praise faya onga. Ele umal le sona ai se longa e short uma ai na no tainga fa ya onga e kuli ya manino tamai til mata upu fa to a so for the time being man kai mingi ele uma se le sona fa ya onga 45 me vena tam fa ya to yana ele kai mali langa 45 minutes ele kai mali se si lua periota ai ol me ala nai lo tao fe me lo tel tonunga ele o lo ele tino ole ala va ngalu mai le atua e fa tau lu wala na upu e fa pupu ina ne yaso kusala oles o famelo kol kunga struggle itangata ai ya va venga esa ili i lo struggle kai mile le ke kaumak ke le mea o tato wo o ya so fainta va venga esa mo mai va ai le tu e run all the time le kai mile la langia au tato tai mile tu yo lo le tato nunga male mi le li praise God ia hello mana ia fa tai mole mo fa manga ia sa oe Yeah, praise the Lord. Ba mele maunga le tatu titala no anita. Ale fa pupuina fo ia aso. Ele fa aola ina se tasti. Praise the Lord. Ya kia ulava yo wa ulole maulia. Watato lo le anga. Le mele fa ile tatu te ola iluma itua. Ale upale atua. On me fa na atato sa ile le atua. Olo fa na ngala ngona taimine. Ya o lo taimi. A o mai. Ya o fa pe atu fa maloa nge yo ko la ko yang sala ulo malama yai ale fa puina ne yaso ka ko kele ma wole ola fa va le tatu tau sinio yai langale tatu la tatu te iluma tatu te pa uto fo itua aya la ngona la tangata ya a uma ailoa fa maulalo a ulo watua fa pe atu tama abakuloa wa ulo fa maulalo ya nge yo ko ola o ko yang sala foi ya la ule fa madosi ona Yesu amen nga me ka kalo umailo o matutua pe no winga fiu tato we fa yoti ali le mele la ya malo fa tai silo to hana manga ye lokele ale le banga mai nguingu vai akele afo akele fa mai ya o le kele o vai ingu le vai o ke popole ko ilo wingu vai ye se fa alongo la ya ele ifioki Hello, ole fa mai a mai loa langa le tuli mai le upu a mai loa wa upu e fa masino inai oi a le fa u fa yatu au langa haleluya olo upopole ye a ingwa ele vai fa a fa no fa yatu e nei se tele au vai e inu a le fa inu au fala au ia ale la o fia wa le la po se aso nei vai aso la va veina fa pe atu Ia avel pati fa tai hana mole pa malos vi ia leli praise God ol taimi o le tatou te vava ai atu mana ia le fesili wa tatou fa longo ai ia o te lo le ale tatou uma lo tatou po kalame le uma lo ale mana onga ia fai mai sau fesili fai mai sa o taimi le fai mai o pua nga ia tatou te o ia le tatou ia ke le ko fa kali se skaimi so we are running hallelujah across the problems tribulation a opua nga masangia ia le tato ia fai mai el tus pa ia mon maul tusi fai mer tato maule fa mon mole hallelujah lua le cornito ta pe fa fai pasul wono males furfitu lua le cornito ta upue
e fa fa ipus fulwono sulfitu. Praise God. O le Hallelujah. mea O le mea O le mea lea lea fa mātou. tau fatasi lunga ia. O le mea lea mātou te le whawaiwai ai. a wā e ui lava ina tā wau ina umalo mātou tangata I whafo. Wa whafo wina le te tonu I le aso ma le aso. O kau whalonga mai. O le mea lea mātou te a wā o mātou popoanga ma masangia ma le vave mawai. Popoanga ia o ia te oilau whangau. E vave mawai. Amene. Lale winga tala fiu e vave mawai. Pea whakongwa maiti. Whatonu ta maititi. Langa o mena e sa wai. Fiu lau ka ma fiu lau ka fiu ia ke au lau makua. Aia. Ai ina ua tātou tupu mwha mawalalo. Ma o tātou whana. Vave mawai. Vave mawai inga ua kako maua le atua. Wa tātou maua foi le ono sai mai le atua. Mga ale o sa ele ka makiki faile mea. O sa ele ka orkaiminge e makau kia. E makau kia me fai kamikile vai pengo o whaklo wakari lea. E kārs furulua il poe le moe. Ai makamaka ki vinga o ia. Langa. Au ke la ku wae ave kakia lo ilalo. La kola kwa e a moe. Halo faingata le o fa ku kamiki like. Wa kofu kamiki like ki markel fong. E makamaka ai. A le mana onga o tātou mātua. O lo o iai le ki o le controlling o mea umangei. Ma le va ainga ona ia tātou whanau. A wā o lo mātou puapua ngā māmasangia ma le vave mawai. Le ua tau mai e paulo e vave mawai puapua ngā ia. Ai sea, ina ua ia te oe le atua. Ai a whai ele ai. E ngofo a puapua ngā ia ilunga ia te oe. E ke fiu e kau mawhai. E matu a whaapolonga oe. E matu a whaapolonga oe. Whaapolonga au. Whaapolonga I tātou. O le afo te mi o tātou whatu ai tupu me. Tātou whapeta mā o a ule tangata ngasala. Ta mā whaftai mo whafita uli. Amene. Ta mā whaftai mo whafita uli. Langa o whafita uli ua fiu na i o mātua ia te au. Ai whafetai a te oe. Ua pupula o mātau whape atu. Whaftai ta mā mo whafita uli ua mai o ulunga. Alofa mai ia te au. O te le mwhaia se me veki koe whaia kua. Pei al pangota. Pei al pangta ia Yesu. Yesu e. Hallelujah. Whamangalo mai ia te au le tangata. Tala le pangota. Tusa le mele wo ia ta ua ta taula ta ua sala. Na ole lole. Ole lole o le pangota. E kau mau mai. Yesu e. Alana tala na whai tangata la. Kukusa le leika ua. Le anga sala le ukai ai. Wa ta taula ta ua sala ia te tau. Wa kakau. Fa pena hafu ina fa pe atu ile atu. Tama fa tai mo fa fita uri wa kakau ia ke au. Ai fio vai ga para kala. Ai a fio ilo malo fa mole mana tua mai ka ika. Tama o le menga o ke kakalo ile atu mo fa tama fa fetai mo fa fita lango wola le anga ilo kwa mama lo kinga. Hola le fa longo. Hola le mawale ustai ma mea uma. Hallelujah. O mai foi la ia te tatou wa ia tatou whanau. Whapena tatou wa ai atu le ile hangai mai e whatono tua ai wha. Ai iai ale whavarevale mare vai. Amene. Amene. Tatou tatalo ile atua. Whamangalo mai tatou. I ia le vave mawai. Whapena le apostolo ono. Wa popo nga mama sangia male va mabai. E tupu mai aile. Ya te matou le manuia mamafa. O ele o mua mai ele le alma I poe le lua se furu hongo. O le mea le matou le fa mole ongo sai mai o le kau fa ma. O le matou te le fa vai. Ina wa maua e oe le hanga pa ia. E kupu ia oe le malosi. E tupu le malosi a oe. E o fui a kia uia. Ele fa pe ko vai me fanga o ele fa pe le o foi ngi el fanga ngi ni kala fa kama ngi me haleluya tato uma tato fana aya o le me le matou te le fa vai ai awa e ui ina tawa ina uma lo matou tangata I fa foleika o le fali tale o fa ya so ya o tupu ya te tole o mai ko tole ngale sole ha wala valea ngai loa le kangaka
La elo fia tamal me la le fai tole. Le o ngā peso team. Le o ngā peso team. Ai la kapi. Ai sa wanga ulima. Alo? O akau mau mai. Tau mau mai. Sole ngar sole ale fai le anga ele o ule mo lia le tala ia te a ole atu orang keke le ma fo ka makua o tamaiti ma to ka mikila ia ia fai fo ko wa mi pe ole le val panga la ka malo skenge o vai anga pol fon ka kalo oi fai au ka manga le o mai o le lokule manga yo mo fun kala o me ko fasi a ko fasi lo ke manga ia fasi ala ka mai ki ia ma ko nguki pala a vai mai oi lo ia ai po ele ke fa so bi ia le tu fa uma ko ka fasi o le mea o no sa me se fa uma ko nga o le mea le am o le o le fasi o le va ngo ko angiva a le se ka fa ia le a angiva o le ke va me le fa mala ma ko o le o te ilo umatuali ma le la ni va umalole o e fa mole o le mea le matou te le fa vai ai never fail never give up ya te ai ile tangata e ola ile atua ile tangata e mafana fana ile atua ile tangata wa mahasani ile si ufonga o le atua wa mahasani mafainga ta aisha le anga sa e ola hai e malie ko usunga e ka ko au ko kele pe ako ko kala o au ko alo hallelujah praise God bi ia le tua o le nganga pa ia alu ese le nganga pa ia pe a kala ngo ka ngaka pe atal no atu fai au fai fo tan no ngale si au baenga bi ia le o le nganga pa ia o lo oi le nganga pa ia I me ta to ke fai pe na foi hallelujah ina ia tato ia fatasi I tau awa e uina tau wau ina umalo matou tangata I fafo. Ua fafo wina lei to tonu ia le aso ma le aso. Koe vai, tau umar tangata I fafo. Kua le lamalo le lamalo sai aya. Le anga o le atua e tofo mai ia te tatou. Hallelujah. Ai le tu ina mai e le atua ia e oki kofonga. E tu mai fo I masei. Mea e fasao ina I oe. Hallelujah. E tu mai fo I male ala e fasao ina I oe le tofonga. Tofo mai Yesu ia te oele nganga pa ia ai ta pena fo ele nganga pa ia maleala e fasau ina yo la ngolo na tali olo na fine avela upate vi ele tu aniva ai maleava no ia ele tu matango fie faso nei tai au ia au te fia so ani fo ile o ile so ani tai tai au pelo se fuma fa ale fa pupuina ia so ele ai se so tatou e fa ulaina ia mana ia foi fina ngalo ia lo wa lava ia tatou nunga o le taimi nei tatou te ola ai wa ele mfai on tatou faatali ele lor ka 5 minuto lan savali amen ele faatali popoanga isi popoanga ele yo mai o le wo tatou ia taimi o popoanga ma tofoina ai o se fe au le tusi le mata ia lo sfumor fa ia o se la pata inga ma se fe au fa malosi mo tatou tangata ke usiano mo tangata faulaina o aso ia le fapikoa mo kako amen mai a le fapupuina foi aso ele faulaina se tasi a e fapupuina iaso ona o e wa fifilia o se mitanga le mo wa ia mo tatou uma amen a o se fangu foi mo e la tatou tele I lo le atua ma ele I foi mai ai wa le foi mai tana le skielu a o taime o ti ele tangata ele fia le atua le o ti tangata oti ole fa manatu la le mo tatou uma se swani fo ne te wata alo le tangata fa pe o le leilo na ainga o le ma losi o le tele na mea o la alu le loku ai ngalo ai te ia le taime mala awai le tua ele I fo o se fe au fa ma losi mo tangata na tele la ngona mo tangata le fa longu wa le fa mai tana tu spa ia tangata fa la ina mai la tau uma o e talia Yesu ma ta o file po Yesu fa aftai lo to ono sai wo to ta fia lo ono sai tala Yesu fa linga lam tau petol wo to ta fia lo ono sai e ui ai na lai titi le malosio ya te to pe ya la le maule fa me ngai tai me o mai ai le vai wa ka le lava le ono sai ia ai le ai o tatou loto wa ave le upa le atua o se taula i o tatou nganga ia wa ave ma fa mo ola o tatou savalinga o ala fa inga tama popo nga nei taimi o le ai lo fa mo
O lea e te iloa le lei, whamaia, te ola male fia, ola fia, ia e mauti noa le taimi le mea e te alu iai, o le Tua te tula ola. maulea Praise God. Niva. Tua tula maulea wa o iloa ngā luenga whauta wa utu ina atu i aulunga le whaitotoa ua wanoa. Ele ai se na te mawhaia o na punitia wa o iloa ua iti lo malosi. A ua e tausia la uopu a fionga le tua ma ua e faf wa e le fafitia lo uingoa. Ia le li. Ia whaftai, o lau lea whamanos te mavi, ia le li. Tai avel pati ia le tua. Avel pati, praise God. Ia. Toe va ayanga e tusile tato te ia lucio le kausang me sau sili oi. Papea wa le lava on sa ia koki. Ia le tua, praise God. Ele le tua. Su el tato tusi le wo ia o tato no fo ia i tusile. Si tato wa aya, aleluia. Famai fai upule luas fultaso nta upule luas fulfa. A ia o tau tatalo ina nei o tau sosola ile ma atau sanga maalili ile tau maalili por sapati. Ia haleluia. I te ua tato fa pe or sapati le kelen kala mai le kau ke o ai. Ia le atua. Wa o ia ona po e o ai le pua ngā tele. Haleluia. E o ai le pua ngā tele o ia ona po. Ia o ke loa o le pua ngā le kau ke o le pua ngā e whaikako kau vivia. Amene ale whamai e tau au na a umana mātou tangata i whafo o leo lo i tonu o lo whafo wina i lea taimi ma lea taimi. Longo wingo la ba o ngosa a le pua ngā lea. Le whapea mai a wā o ia ona po e o mai ai le pua ngā tele. E le ai sona tusa talu le amatanga o le lalolangi ua o lava i ona po nei i ia le ali. Le utato i loi ai pua ngā. O le pua ngā le tautala i ai le profeta o Amosa. Haleluia. E sola le lava ai le toa. Ne ai fa profeta mai matala noa mai ai le profetanga. E sola le lava ai le toa. Sola le ise ie. Sola ke le ngoa. Haleluia. Praise God. Lona winga tato iloa po le alo utoa le upu le atua po le a leo fai mai e sola le lava le toa pe a fai e le. Haleluia. Ele ana le tele o taimi langa ke le akangaka e la unga le upu le atua ai le anga. Le oi o le toa. A leo fai mai te sola le lava le isi anga pa ia. Ia le atua. Praise God. Haleluia. Ia pe iai foi a o le taimi na te sola ele to e fa peane. Foi amuli. Ele toe whapea foi amuli. O taimi ia ua no fotupu le ali i malana e kalesia. Amene. Amene. I ia le atua. Praise God. A le whapupu ina foi iaso. E le whaolaina se tasi. A whapupu ina iaso ona o e ua filifilia. I ia le atua. Haleluia. Walata mai le ali. Aya, ia e tā pena ma e ono sai ma e alu malo mautinoa. Avel pati e vi ia le atua. Fai melelei ai aua e te fai meleanga. Aua e te fai melelei mai luma o mata o matua, mata o tangata, ai te amio leanga i o winga. E te tau fai e wha leanga le tangata. No! Sila fanga le atua e te le kausa ilia le akua pofea. E mamao e sero uofu le male mele ia le atua i. E mamao lo uofu. Olo a fio le atua, the dwelling place of our Father in heaven. Hello? O tato loto. Amene. Ele lei le atua. I taimi uma. Olona winga lape on tato whaalong o le aso le alii. Hallelujah. O aso ia e o mai ai pua ngā ia. A ua si itia le ekalesia. Ua le ai se ekalesia. Ai whapea mai a ta waile kalesia ele o se lotu. Ua si itia oe. Ua si itia le tamalea. Ua si itia le tina mio lelei. Le tina fai a inga lelei. Le uso fai uso. Le uso ono sai. Le tua fine fa pale pale. Mea uma ia e mo mia i le a inga o le atua male e kalesia. Le atua oi tatou o le e kalesia. Na tā ina i le toto le tamai ma moe o Yesu Keriso. Ele ita ina ai se ola fou.
O le ola fau, o le mea na maua mai le whaalinga na mai le atua whaingoa le Ekalesia New Life. A leu kako wha Samoa o le ola fau. Amene. Ina ia whaingo fia on tātou mālamalama. E le sau e vaku se ingoa se loku. E le sau e vaku se loku ka iki, po se loku konga, po le alava sosko ainga Ekalesia no. E sau e avatu oe le afafine male atali o le atua. Haleluya, matau mahama mami ngao i le atua. Mi ia le li, ele le atua. I taimi uma. Praise God. Na, ai na lilingi mai ai lole o pua ngā. Haleluya. O pua ngā la ia tātou te whaafsanga i le whaapea mai ai le amatanga o le tātou mau. Po le mele o tātou tala noa ai nei. Haleluya. Ala ai taulana o woti la i titi. Le ai e lo se mele tātou te pule ia. Au e te fia oti la i titi i te ua e latu e whai a efna. Whai maisa o vailanu nātu ule iei mani nai potoi a reto na se hioi. Haleluya. O whea la e vavea loku ia whea la tangi atuai efna. Haleluya. Ni ia le atua ia mana ia le fisili ia leu whatupu manatu. Ia ma whai eli tātou wa o ngal neiva e ngaole. Ma ite ai ele anganga pa ia. Ta tala ai o tātou loto. Ia tātou iloa a le whapopuina nei aso. Lo wa inga o le fina ngalo le atua i lunga ia te tātou. Taimi leo wa tātou iai, tātou tā pēna tuai, a tā o mai whai tai tātou whanau tā pēna tuai la tau, a whai tātou te oti pēna o whatu ia te oe. E ese ala ka lena lea tātou te iai, ese ala ka lena le nu o le atua. E ka lena mea uma ia Israelu. Hello? O Israelu o le ka lena lea o lau soi fua ola whale nganga. Whawhena e whamai fiu le anga o le nuu lea na whanau mai le tangata o Iakopo e whamai le atua i ngoa o ia Israelu o le pelenise. O le ata o Yesu Keriso. Amene. Tala noa ia Israelu. Hallelujah. O oe o le Israelu. Ia e loa ma e mautino iso se mea e te alu ai. Ia e loa o oe o le Israelu whale nganga. Oe o le nuu o le atua. O le mafuanga na o le afia o le anganga o le atua i tonu ia te aisea. Ua e tali tonu o au o le Israelu whale anganga. Ua o talia le perenise o Israelu tongia uanga sala. Na maliu mo uanga sala. Na ia whaia le leinga o au ma le atua. O ia o Yesu Keriso. Where from? From Israel. Au se whamanuia ia Israel. E whamanuia ia i le atua. Avelau pate evi ia le atua. Se whamanuia ia Israel, whamanuia. Lea wa etalia Israel wa etalia. Hallelujah, Yesu e whaimali i ma whaola i lowo langa. O oe o le atali, o oe o le afafini, o oe o le Jerusalema whaleanganga, o oe o le Israelu whaleanganga. Hallelujah, ave le pate evi ia le atua. Ia ne ia se start ofisili. Wale ngat pa wale start ofisili le wale fi. Yo. O isole la lem. Ia. Ametele suma e fatoi luma e manga ia. Mana ia. Wai fai mai foi tau tilo atu. Tau tilo atu tato. Me ale ia tato le sianga sala le ailunga ki alu ele langi. O lo fai kakala. O le mea ka o le fai kala. Ia sauno ia fatua. Sai lava mole manoa se fa mole passa. Ola la le feso ese ola ese feso ta inga ola lofa moti vale ole tua ia itato male pasifai tau le fa mole le mata yo lo school fa wai pe le maita wa tola mata yo lo school fa ole tusile meta popo ngama tofotofonga ile mata yo lo school fa fa upo lo school lu polale feso ta inga ole lofa moti vale ole tua male mata yo le sufa fai upo duas fulma lua fa mole pas. Oh, se fesota inga le atua o le alofa muti vale o le atua. Hallelujah. Male fai upo e lua sul lua. Ia, fa mole la. Ia le atua. Ia o le atua o le alofa tu noa. Amene. O le toe sa ili mai o le atua. O le toe sa ili mai le toe whaatu wina le tangata. Hello? Hello? Ma ailpo kalame le atua ile amatanga.
Whaftai mo fisili Lucy. Vi ia le ali. Ile amatanga. Hallelujah. E whail tangata wa uman whātūru sa tauro. Hallelujah. E whaile tangata wa umana whātū e le atua le la au e taua o iai fo i male la au le ola. Hello. So e mai le tusi i le so e bawe mai lau tusi whaalinga matapu suman tolu alon whai upu e walu. Whaalinga mata upu e suman tolu whai upu e walu whai tau manino whai tau le lei. E ifo fo ia te ia o i lato uma o e no nofo i le lalo langi. E o le tu sia o lato ingoa talu o na whaava e ina o le lalo langi. Ia to e sau praise God. E ifo fo ia te ia o i lato uma o e no nofo i le lalo langi. E o le tu sia o lato ingoa talu o na whaava e ina o le lalo langi le tusi o le ola. Tusi o le ola na iaia. Amene le iei le la au le ola. E ifo fo ia te ia o i lato uma ua le tu sia o lato ingo i le tusi o le ola. O ai lea, ifo le manfe ai, mai fea le manfe ai, o le atua na whaaporo kalameina le melea. Alo? Ka haufi mai, mana il fsili. O le atua na whaaporo kalameina le melea. O lea, tu lai mai le manfe ai. O mea uma e winga le manfe ai. Le tala noa mai le tusi pa ia. Amene. Praise the Lord. O le manfe ai, whatu lai mai a satani. Hallelujah. A wa umana whamai le atua, e whanau le tama, e tui mo mambo le ulu o le ngata. Amen. Le ulu o le ngata. Mai le whatonunga ia te oe, tau te solia ngata ma akaraba. Amene. Ua e no fotupu. Ua whai oe matupu. Ua sili lo malosi. Ngai lo satani lea e ki ngofo ngofo mai. So sa kangingi. O oe askanka wha valea. O oe astangata to ilalo. O oe astangata to ilalo. Lo fo seo sa. Ki Apollo. Ele koe malos ki Apollo. O te tui na atu i ate o tau le pule ma le mana. E soli ai ngata ma akarava. Ngata ma akarava symbolic. O ngai o inga satani. Bo ia te oe le pule. O ia ke au le pule. O ke kaukalai satani. Le iso ua vangoa. Whalongolong mai sakangi ue maa. O ia foi sakangi o le kaukau fiofi ma ia o ke sawai kokong. O le ke sau malo wolanga wha sakangi. I le suwafa o Yesu. I rebuke those demonic spirit out. Whakanga le nganga o le atua. I le malosi ma ia te oe mai le atua. Where from? All from heaven. Where this pule and the mana, where this power and authority from? O fea au mai ai le pule ma le mana. Mai a Yesu Keriso. O te tuu ina atu ia te o tau le pule ma le mana. Le lau koe fo ia kui kua le tatou, praise God, o le e whaatula le lalolangi. Le taimi o le whaatoanga i ete na o le ata oe. O le aka o kakou o le whaatoanga. Hallelujah. O le whaatoanga le atua. La tu waile la au le ola. A e toi va aile tu se falinga. La foi e toi tu mai ia le la au le. Amen. Lua suma lo fa umar falinga. La e toi tu mai a le anga o lo tau nga le fa mai e fua mai fuata. Amen. Fuata e se fulu male lua e le ima se la au le lolangi e fua mai fuaka se fulu lua. No. Hallelujah. Na lea. Na o tangata e ai. Ile matango fie matalia sa tauro e fua mai le olanga ngai fua mai kaia fua mai le masinga lua vai aso haleluya mai le matanga tau sanga o le faiunga tau sanga e fua that is the picture ole ata naole amen ole ata naole la au e fua mai fuata e fulu malelua Hallelujah. Faulinga kaya faulinga ile siaso la uma des faulinga manuia ai le manuia ile amatanga o le fofoanga la tu wai le la au le ola ai le faia kaka ai le creating ai le atua le tangata ilunga image hello e topo le tangata le fisili la ma watu wai ile sa tauro ai ma ai tu se te nome o le la au le fa mai o le la au e inosia e Israel. Thank you Jesus. Hello? Hallelujah. A fa sa tauro tangata o le kanga wa. Ia ka inosia la nga.
Praise the O Lord. lea le. Wa o kanga kau mai kawai maoks. Ai kau lo ile la au. O le makua faalumaina, ngata fatoina. Il ka manga yanga ka mo mo me sisi le mele ka wala kwa ku se va ya te no me lo sul mal tasi fa po lo sul lua. Hallelujah po mo mai. Fai foi o se tangata wana fai se ngasala. E ta tau na o ti ai o ia. A o ia te ia le oti. Wa e fa tau fo ia te ia i se la au. I fa uma mai. Lua. Awane ia o ina lona tino i la au. A ia e tanu lava ia te ia i le aso. A wawa whawhanoina i le Whawhanoina nukulea. Ngai mai whawhanoina. A wawa whawhanoina e le atua. Hallelujah. Le wa whatautauina ina ne i le anga ai. Le lau ele ele. Amene. E ingo iai. Sili atu e whentautau wa Yesu. Na whatautau le la au. Ina ia. Ave ese le whawhanoina. Wanata. Wa ave ese le whawhanoina i le toto le tamai mamoe o Yesu Keriso. Hallelujah. Hallelujah. Mele uva ai Roma le mele le fa yela to me na sa tauro e fa pe la ko wa makwa makaukia. Aya, ai la tu Yesu tau le la aulea. Hallelujah. Fa mai Yesu ai fia muli mai carry your cross. Amen. La me fa Yesu. Le anga ele ui mai le la aulea. Ale carrying au vai mo fa fita uli. Hallelujah. Fa sioti lo tangata tuai pe on fa sioti Yesu. Kill the flesh. Hallelujah. Crucify the flesh. Fasa tau le tangata tuai. E faila e fai mel fatoanga. Ua tu ile la auton. Male la awe lo ai le lei male le anga. Ye ke le afa upunga kangaka. Ile la au. Ale mo fa ya te oi. Le la au le. Le lei male le anga. Le ke fai ka wai. Fai ta o ie le ai lo le lei o lo kausia. O lo wolaina, o lo fia iai. Hallelujah. Maleleanga wa e whakala le oka. Whai matus paia. E o mai aso le onge. E le onge se mea ai. Ai onge le ai se afionga le atu oka nkus paia. A wakili ai ngā kele le tangata amio le hanga. Ale no whai atu ale toi whai tau malua maulenga. Whai tau maile maulenga mai au. Sorry. Whaalinga mata upu e sumatonu. Kwa longo kasi a po fe lar kai min kusiel mele. So tol foi pu valu. E ifo fo ia te ia o ilato uma o eno no fo ile lalolangi. E wale tu sia o lato ingoa talu o na whaavaeina o le lalolangi. Talu na whaavaeina le lalolangi. E ifo uma kangaka ia ke ai. E ifo kangaka le whaaloalo. Amene. Fa mai e ifo fo ia te ia ilato uma o e ua no nofo ile lalolangi. Ua le tu sia o la to le tu sia le ola. Amene. Hello? O le tu sia le ola, o le tu sia le anga le lei male anga alofa. Amene. O le tu sia o le ola, o le alofa tu noa le nei le ingo ka ko fa konga. O le alofa tu noa le nei o le atua mo a uma tato uma. Amene. Hallelujah. Amene. Hallelujah. Praise God. A faila e tu si ai lo wingo le tu si o le ola. La o ta mai. O le mangu fe ai lo winga. A le tali o le mangu fe ai. Sa kangi manga au o se oli ma le pafi e fa. O le alofa tu no ala le o le atua le sa o le sa taulo lea. Le wa o mai fo il temina o ai na fatino le mena tupu ya atamu ma eva. Hello? Amene. Hello? Amene. Hello? Hallelujah. Fako a ke ars fulu ale wo wa kwa fia moe. Praise the Lord. Fako a ke ars fulu ale wo wa kwa ngase. Ele ya ko se kula ka lunga faile le porkalame. Hallelujah. Amen. Yeleli. Ele ya ko se kula wa ku le ngase mai. Glory. Ia ngase pe o ele kanga ngase. Hallelujah. Fa talitali le me o ye kanga ngase. Hallelujah. Praise God. Amen. Na faiolo ofu la te fa pet sawile lotu. Ai esele me la te sawa ile lotu. Amen. Jesus. Ele leile atua. Itemi uma. Praise God. E uma tu atama eva. Ai se atamu ma eva. Fai mai lo le atua. Hallelujah. Fai tau mai lu se va mole kene sem ta betolu fai pesuluano.
Aleluia, se fuluto, asulima suluono, o lau whanau, malao na whanau, io. O te whātupuina le whitanga ia te oulua. Ia, ngata male whawhine, ngata male whawhine, ia. O lau whanau fo i malana whanau. Nā te tu i mamomoina lo ulo. Tauwhi mai nā lusi. Lau whanau, malana whanau, wala ngata. Male whanau, wale whawhine. Ole e kalesia le alea tua, male whanau, wale. Na whai tātou whanau, wala ngata. Alikai. O eilo, o e ole whanau, wala ngaka. Ia le lei wha malama. Tau te ola mai, pe ia le ngaka o kako winga. Pe ia le ngata, satani. Whanau o lana whanau, o lau whanau, malana whanau la fine lana. A o lau whanau o la ngata. Amene. Ngā te tui mamumo, la alme u kako koe kui mamumo ai asa. Leanga ua tātou talia, ua whai tātou ma whanau, o le whawhine o tātou, o le ekalesia. Whanau i le vai ma le anganga, pe o laia ni ko temo, a le toi whanau o i le vai ma le anganga. Amen. E le ilo he oe malo le atua. Amene. Hallelujah. Amene. Amen. O malama mai. O le whangau la le ngata. Na whai tātou le ele, o le efuefue a iel ngata. Praise the Lord. A wale ma whaina ia toi aia oe, le anga wa ia te oe le pule male mana. Amen. Ave le pati evi, ia le atua. Le atua. Le whianga inga tua ia koa, ngā o mea ai mai ale ngaka le ngasa wai. Ka alo mai ale ngaka e wa ai le alofa o le atua ia te oe. Na langa e le atua le perofeta o ai le atangata Mose. Amen. Hallelujah. Yosua. Mai wha masino. Au mai tāwita. Hallelujah. Tato wa ai le ngaluenga nai perofeta sa ngalulue mai. O i lato na whatupuina o lato wanganga e le atua, o lato loto e le atua. Lai whai mai wha mole luse, mua le peteru, mta a lua le peteru. Mta mua whai upu e sfulu iwa, ma le lua sfulu. Se eva ai, hallelujah, e lo le malosi o le tangata na tusi ali tuspaia. A o perofeta na ma Mose ma ilato uma whai kau mai luse. Suluiva. Amene. O loia te i tātou fo i le upo le waloanga, e sili lo na mausali. E le lei ona o tau nau i ai. E peo se mōli e mumu i le mea pongisa, se ia tafa mai ata, se ia alua e fo i le fetu wao i o tau loto. Lua se fulu? Ia mua i loa le nei mea, ua le ai se waloanga o le tusi e wha matala fuaina. Ui lewa ia ke whai kau whakasi mai la tātou, ia whawhikai lava, tiuleth, o ka ile leisi o a whingi ua poko e wha mwhaili mele, ia, sau! O lo ia te i tātou fo i le upo le waloanga e sili lona mausani. E leo no utou nau i ai. E peo se la me pa e mumu i le mea pongisa. Se ia tafa mai ata. Se ia alua e fo i le fetuao i o tau loto. Kaun kako i loa le upu whaavalo anga o le upu le io ke riso Yesu whapupula ina e le anganga pa ia i o tātou loto malama e le whianga ia tuai. Saul whai upu e luas fulu? Ia mua i loa le Ia mua i loa le nei mea. Ua le ai se valo anga o le tusi e whamatala fuaina. Le ai se valo anga o i whapeangesi. O kalanga Paulo, wa o isi mea ngai se kalesia. Mai o kalanga Paulo forka peo kakau sao. Ele io Sofia o ese nganga pa ia peo Paulo. Hello, sao. Ele io Sofia, ai no Sofia i tatou. Ona tatou whamatala foi e isi me sili atu na ilo Paulo. A o ina o mai fa mai lo tu spaia, ma tau te tautala i le poto ye wa uma. Ona a o ina tala na Paulo ia Koronito. Amen. E le poto le nei lalolangi. A o le poto lilo, tau le upu poto lilo. Potolilo. O le potolilo, le poto na poto el fana o le atua talia Yesu i o lato loto. Amen. E firu kanga ka kau fa vasenga sunu. Si o pipelo io kala lava fingi afa malo se silo maku o e pe fe upu yai iskanga ka fa malo se ko skei lo furu fa benga ai silo matu i silo le lo maku ngi va io e awal pole steino efna lai al bak okka sole kilo woo okka lo praise le atu e fa malo si atina sole o fe o yai lo tina o fea o yai lo tina tina yo talno il fa ngaina mai ele tua a fe foi o yai lota ma walo wa manoa Amen.
Maua lo wa no praise God. Tato te yai fatasi faso ina le upo le tu a o yai le taimi. I eto e faso hatu wa e faso si messe. Hello? Inta Praise lea. the Lord. Lona Hallelujah. winga ele ai se mea o le tuspa ia e fa matala fuaina. Fai mai le tuspa ia le tala e fa nau le tama e tu I momomo le ulu le ngata. That is ta lofa tu no o le atua. Lucy. Praise the Na yei Lord. sa tauro. Hallelujah. Aele I fai al tangata isa na sila fia al tangata e vai vai na sila fia ele atua e vai apero a atamu e vai eva. Langa atato fai tau mo atato ilo eva ma atamu ale atamu ole atau Yesu. Ole atau Yesu e uma lon tala ina no fai atamu fai eva. Fai mai lo ole mele tu ua ai ele tane. Lona ainga. Lona tamama lon tina fai poipo. A maka fai poipo. Ole a lofa tu noa. The putting together of the father and the mother. The sacrifice. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Of the marriage. Hallelujah. Ole sauninga. Ole fa apolo kalameina. Ina ia mautule ainga. Ole lofa tu noa. Fai lo male ainga. Praise Ole the mea Lord. lele tu Hallelujah. uai. Ole atau atamu. Ole atau Yesu. Amen. Ai le anga o le tino kako ke va ai. Ai ao in tato va ai le poto lilo wa au mai ele atua ia te tato. E au tala ai nei mea. Ele mai se fai fe au. Ele mai se tangata. Ai mai le anga pai. Hallelujah. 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 Fa mai ai le Paulo. Ana se iloa e ali o le nei lalolangi. Se manula tau te le fasa tauroina Yesu. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Se manula tau te le fasa tauroina Yesu ruta. Pai kau male maule. Praise God. Lua mo mo ko nito mata upu lua fai upu e valu. Hallelujah. Fai tau male fitu. Ai peitai, mātou te tautala atu I le poto le atua ua lilo, ma ua nā tia, na tau fia I le atua ana mua lava, Ana mua. ina ia tātou manui ai. Valu. O le mea na le iloa e se ali e tase o le nei lalolangi, a wā ana lātou iloa, po ua lātou le whaasataroina le li e ona le manuia. Ang kakulo inga ngai mea I la sor. Fai mai o lai ke lafi mai lalo pa auke. Fai mai o lai ke lafi mai fea. I se vea la mule foanga. I a kame ki la ka e salmela kurkuri vea e hoi a. E sola. Ka konfianga. La e kosoma ia le sile vai o le sia. Ana se iloa e tatou se manu tatou te le fasa tauroina le li o tatou winga fai. Hallelujah. Man me tatou fau mea o le si ko ro le si fau mea le si la ba le si a oka e le pepelo. Hallelujah. Le o sa ele fa mawalunga oka ana tatou I loia mea. Praise Se God. manu Praise tatou the te lelo. Lord. A le mana onga leo le atua yo mai tangata uma e fa mawala lalo. Hallelujah. Ile keriso manu malo e tu le lofi o lato vai. O vai o keriso I lunga ia te lato. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Amen. Ina ia vi ia le suafa e toa tasi o le atua. Thank you, Jesus. E le Thank you, lei le Lord. atua, Taimi uma, I taimi uma, ele leile atua. to e fo i atu I o ia Lucy, o le alofa tu noa lea o le atua, mo Lucy, ia mo Fiu, whoever, hallelujah, na amata mai le amatanga, se ia o mai ina tatou wa ai atu fai mai le atua, praise God, hallelujah. Praise God. A le whaapupuina nei aso ai seame ona o le alofa tu noa o le atua I lana tangata o le pale ali I o ana ngaluenga ia sao atu I le manuia e le lei le atua Taimi uma. o le mafuanga nau to e sui e whianga inga lea e ua ia le teime le whamantunga tatou au mailo loto le whianga inga lea wa to e sui e le atua o mai tala tus pai ana le whianga inga na momua e le to e suia Hallelujah. Mangwe sawa ya arona e tawa ya arona lungar sa tau. E sawa arona yo ai tatu arona male ai ngosale vila tau tau sa tau. Ai langa o famaita la Jeremia. Hallelujah. O te osi le whianga inga fou, o le whianga inga tuai, bo le fia ia Israel. A o le whianga inga fou ma Israelu ma Yuta.
o le whenga inga fau. O te tuu ai la utula fono i o lato loto al mafuanga lea ia e tau mafa i le lale leiore o Yesu Keriso lo wali malo. Tau te leo toi ola i se whenga inga tuai. Te whenga inga le na wha mau i lunga sinai. Wama. Hamai wale staua. Wama vai. Hallelujah. A ua whaia e le atua le whenga inga. So se mea e whaia e le whenga e tau wale whenga inga o le toto. Hallelujah. Hallelujah. E whenga inga na osi ai kupito. Hallelujah. Na osi le toto ta mai mamoe na ta ailunga o fale o Israelu i ai kupito. O le ata o le toto le ta mai mamoe. O le ata na o le mamoe. O osi ai le whenga inga fau ma yuta ma Israelu. Sa ma vavel nu lea. Sa o Israelu le teimi le whata whea ai Israelu i ona teimi o Asuria. Na o ala tau. Na vavai le malo le teimi o Yeropoamo, ma Rehopoamo. O loa Israelu a miopua. O loa la tau. So se tupu o Israelu. E muli umalava i mea na whaia Yeropoamo. Hallelujah le tupu mua o Israelu. Ina ua vavai le malo. Ua whātaitai ai tupu umalava o Israel. O wainga matangale o langa wolai. Papena i tātou le amatanga o tātou wolanga. A o Utah. Lele ua whātawhea atu. I le sinu na whātawhea fo Utah. Leo ka mai peke malosi pe o le ainga o tāvita po lea e ke whakawhea fo. Na whātawhea fo. Aya! Ua toi tai mai le whenga inga fo. O te osi ai le whenga inga fo. Male ainga o Israelu, male ainga o Utah. E ese mai le whenga inga lea. O le whenga inga lea. Na osi le toto le tamai mamoe o Yesu Keriso. Hallelujah. Ele ai sona pona, ele ai sona ila, ele ai sona manumi. Ele mawhai fo iau no wala tu fo fatu a fulu, kalia le ali, lua fulu, na le falongo ele uputao. Fatu ia fo, fa malosi lo wolanga. Fatu hana, fa malosi lo mai awa koe mai va benga yoki akale ai. Alo? Vi ia le atua, no. Mo ia hana ia lona mafau. Wana iloa, wa iloa e lua fulu. Aisha, wa ita wa ia le nganga pa ia. Ua tau ia te oe le nganga pa ia. Wa fa malosi le nganga pa ia te oe ia tau. Hallelujah la tau te leto ia wa te tu sia la tu la fono yo la tau mafau. Ina ia fafauina ma ola tau loto ia ola. Le fea ngainga i le toto le tabai mamo ea. Toi fafaunu maftanga mo lo tatou atua. E ala le tatou talia o le tino ma le toto lo tatou ali. I le neita ea o ani o se o ani au upu safa yatu yate ai o ani au lo uainga. Praise God. Mai paulo o te oti aso faiso. E au tatou fapeane le winga le upu oti aso faiso o au le tangata anga sala tatou tula. Tamai le neita ea o matou tutu i o luma. Oi matou o tangata anga sala. Matou wala au matou te mo mia lau fafaunga. Lo manama mai. Lo pai mai se pai fau i le ainga o le fatua tua i le neita ea. Lau upu sa matou fasoina. E o le areto ma le waina. O lo tino ma lo toto. Hallelujah. Famanuia le kalesia. Matou saunia talia. Hallelujah, lo tino malototo, famanuia oelo mato watua. Ya semana onga o tangata taitas. Fa feiloa i e laua fio. Pai, manama tu oe. Famanuia lo uai. Na yo mato ainga vava mamao mafana u yatunu mamao. Tuli loa le ali ele nei famana tuma. Le areto male uaina. Famanuia le savalinga alo wainga. Famanuia le malo Samoa. Matou wa aia le ele ma le vevesi ma metele. Hallelujah. A o lau feta lainga e te le fia i le tangata. Halna te whatupu vevesinga i le vaoso. Anga le lei mai lau fia. Manama mai lo watunu. Pai mai lo watunu. Famanuia Yerusalema ma Israelu. Manatua le taua i le nei famanatuma. Hallelujah.
Hallelujah, angalele yatu lele yate ilato woti lele ono le tau tuaina o lo malo. Tau tuaina o lo watu no. Ia i lau whamanu yanga. Ona o Yesu. Amen. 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 Tato sawi e talia le tino mo le toto leli. Toto whamomoina. Hallelujah, lona tino whamomoina. Malingi mailo na toto. Maile lua afe tausanga umabai. O maile nei tai ao leo ke loke ai. Ia mea wha mantunga. Ma tato tutuai. O lo o iai le manu malo le toto keriso. Maualau areto talia. Maualau waina whamanuia. Hallelujah. Fo iatu ilo no foanga fai sauvi inga. Fai sau whaatai. Talia le tino ma le toto le ali ile nei tai au. O au fo ina o maua mai le ali ile mea wa autu ina atu ia te autu. Awa tātou te tutu, awa tātou te whataltali. Hallelujah. O le areto mo tangata uma. E leo ni areto nas dolos whaifi au, pos whaifi au. For everyone, we are sinful men before God. This is the bread and the blood for you and me and everyone. Tu fita au fao le manuia o le atua. Tu in atu ia te outou. O le areto ma le waina o lona tino ma lona toto. Na ai o tau matua. Na ai o tau tama ma o tau tina I le areto ma le waina. Ua oti I lato. Awa o le areto. Ola! Na lui fo mai le langi. Ina aia ma le fiafi. Ina talia ia. Hallelujah. Faftai lau fama lolonga tamaya lima. Faftai lau fama lolonga tamaya lima. Glory, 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 glory. Faftai lau fama lolonga molonga inga. Talitonu. Tau sami ia ma le fia fia. Hallelujah. Tau sami ia. Hallelujah. Ma le oli oli le loto. Wawa le areto na aluifo mai le laki. O mai ia ina ai ma feina. Ele ai. Hallelujah. Oh Yesu ole toi tu male ola. Oh nei ole areto ole ola. Ola ke riso ia.
keriso ia. O ne yo le faito to o mamoe. Ola keriso ia. O ne yo le mamoe. Ale le mamoe le le. O keriso ia. Hallelujah. Hallelujah. Wa wole to etumele ola. Lauvi inga umar peselea faleo lauvi inga ile tua faleo tato loto faftai maloto vivile tua ona watato maua le masina lona lima o le tausanga le masina o me Hallelujah. Sauni avele vinga o le atua. Lo!
Mato faita ulanga ile nei tai ao. Ia toa totuli. Masisi atua tato. Yesua fo Yesu. Ia matua paane. Mato faftai le nei vaenga o le sauringa lau whanau. Faftai mo le whamantunga. Faftai mo le tino mo le toto i Yesu Keriso. Mato whalatalata. Ona whainga taulanga le li e sfulua i ma taulanga ese pe ona to foina mai alato se le ni matupi. Tama whamanuia le ekalesia yala ese. Ma le loto faftai ona oala. Na tapena ai maleloto na ofo ina mai ai fa manuia I ainga taitasi o le ekalesia mai persepa I tiperia ia ile manuia o la o fio fa manuia o una tina vai malima awa hallelujah praise God leo ina o lato foai asa uni lo ainga e tu ua mato faftai lo upu mato faftai le tino male toto Yesu Keriso faftai mo le team faftai mo ministry SS tonu o le ekalesia faftai le ali e mo le aonga le nei tuaso mato falongo le manongi mo le matangofi o lo feta lai mai lo mato tama mato balaula mato sauni tu ua ye le anga le lei o lawo fio tai mato ilunga le ala sau le ala le mana lo toto fata unuina ala to fainga malanga mai mato hallelujah mo le manuia I uatu me umai lobi inga feilo a istaio le ne yaso ile afiafi amen amen na swaenga le tu e failo atu hallelujah sila fia le kalesia o le afo le balu e amata i tatu